Kan kamu bisa ngomong di HP. Kan kamu ngomong. Kami dengar. Kami kan dengar. Apa sesuatu yang kamu dapat atau apa sesuatu yang kamu rasakan, kamu cerita. Cerita aja ke kamera. Nah, jadi tempat ini enggak juga sih terbengkalai, cuma mitosnya orang gang sini sering melihat nenek-nenek. Nah, jadi ya sedikit membuktikan lah. Jadi kami bahasanya kami tinggal dia sendirian. Gelap TikToknya. Tuh lebih jelas nah. Tadi. Bisa juga. Tuh gelap tuh. Masukkan lagi akunnya ke tempatmu. Nanti terang nggak? Nah. Enggak kan? Jelas ya. Aku kamu lebar. Beda cuy. Berapanya? Gelap banget ngapain? Ya kan nuansa horornya dapat. Ini tapi jelas ini masuk ke kamera. Jauh bang. Tuh pantul. Kenapa itu cowok nonton? Baik bang. Ya. Suaranya kayak itu kan apa? Suara kenapa itu? Oh bunyi bang. Itu banyak HP di situ, storing itu. Oh banyak HP. Itu berjauhan. Ayo mulai dah. Ayo tinggal yuk. Bantu share, bantu share, bantu share. Sini. Lanjut tontonnya. Aku ngeliat jam. Hah? Buat aku ngeliat jam. Hah? 0252. 0252. Ya. Oke. Tinggal ya. Sip. Sendal nih kayak apa nih? Aku sendal aja kah? Bersendal nggak apa ya? Izin ya bersendal ya. Izin ngerokok ya. Jelasnya ada suaranya. Coba dulu Bang Diano di yang nonton nih, coba dulu jelas nggak suaranya? Dibantu share juga ya.
ambil. Alat pas 10 menit. Pelani tapi punyamu. Yang itu pelani. Ini nambah 10 menit lagi lah. Pas kan setengah 4 baru buat mau naik lagi. Tapi jelas aja sini.
Ya anjing merinding aku cuk. Merinding aku cuk. Apa? Merinding. Sama. Bangsat. Iya, dari tadi tuh aku tuh ngewesin. Ini ada orang di situ bangke gitu. Kayaknya aku diam aja dulu. Sampai ngeliatin jam juga. Jadi aku ngeliat di sini nih tadi ada yang lewat, aku nonton tadi tuh. Aku nggak ngerasa ada yang lewat di sini. Cuma aku ngeliat dari sini aja. Ayo turun ya. Sini HP men. Kamu bawa itu berada. Bos tuh lah dulu. Boleh. Sini senturin bisa yang nyorak. Suara tuh dari tadi Tukar. dari sebelah sini, dari tadi suara nih di depan sini nih. Di depan sini dari tadi. Tapi pas di sini. Ngeblur nah. Ini pas di sini nih. Pas di sini. Di sini suaranya. Cuma dia ke sebelah, ke sini, ke sebelah. Mungkin dia nggak situ juga tadi. Gitu aja aku ngerasa.